Un gato. Es que come cuando quiere, Karen. Una fogata. Sí, está chula. Chale un poquito de leña, José. Solo un leño. Chale uno más. Solo uno. No voy a echar este monte a la basura, muchachos. Ya no hay que pelear. Dios te oiga. Era tipo blanquito. Ajá. Santi, Por la pantalla. venga para. Lo toqué 2 veces. Ahí está. Lo moví hasta que apareciera. ¿Ah? Subieron. 1, 2, 3. Cerca del fuego se hace 3. 1, 2, 3. Y se empieza a calentar.